Ka. Walau ayyana kuf'an waradal abu ghairahu falahu dzalika fil asahi. Maka boleh bagi abu demikian menurut pendapat asah. Peue makna boleh demikian, yaitu nyan jeuet hana geupeunikah, hana geukheun azal, sehingga harus geupeunikah lé hakim. Ka. La wilayata li raqiqin. Nyan lôn rasa sabab hana paih surah jinoe la li rakék tasambong laju. Rakék aneuk miet ureueng pungo hana ék seumiké lé ka sabab tuha. Nah. Ka sakét pikeran. Mahjur alaih deungon safih. Nyan mandum-mandum han sah peunikah. Nah. Maka isinoe geupeugah meunyoe apabila nyan hana, nyoe kheun wilayah bagi abang. Nyan teuntèe ka lheueh surah uroe seulateh. Ha. Cuma nyang na bacut bak masalah ureueng pitam bagi bang. Nyoe ureueng pitam, nyoe pitam ka saban lagèe pungo. Ka yadumu, ha? Ka keukai padé-padé uroe, meunyoe hana saban lagèe ureueng pungo, tetapi bisa puléh, nyoe geuyue preh ureueng. Meunyoe la yadumu ghaliban. Pitam gobnyan biasa lhèe uroe, peuet uroe ka puléh, geuyue preh. Ha, jadi geuyue puasa-puasa that ilèe. Bagi linto baru. Preh puléh pitam wali. Hanjeuet langsung, nyoe pitam hanjeuet langsung, nyoe peunikah ju lé wali akrab. Keu wali ureueng buta hana peue-peue. Beda saksi. Nyoe saksi, nyan ka lheueh peunjelasan ikot buta hanjeuet, bisu hanjeuet, klo hanjeuet. Sabab saksi peureulèe peuisbat nikah watèe na peurdakwaan. Watèe geujak bak kadi singoh, hanjeuet geutunaikan syahadat, hanjeuet geuék saksi gobnyan. Hai bisu. Hana sempurna ék saksi. Óh lheueh nyan klo, kiban mungken geudeungoe rangkaian nikah keunan lafai ijab na lafai kabul, mungken geudeungoe. Óh lheueh nyan mungken geudeungoe hana geukalon, hana geutupat. Hana geututoe, soe nyang beutôi bunoe. Jadi buta, nyoe bak saksi hanjeuet. Meunyoe bak lakoe, bak wali jeuet. Óh lheueh nyan, nyan keuh kali tasurah sibunoe hana wilayah bagi pasék dan keu peundapat azhar. Dan wali lé kafé agam, kafé inong, nyan. Jeuet tameunikah ngon aneuk kafé. Tapi syarat-syarat kufur. Kufur nyang jeuet meunikah, kufur nyang kon kufur harbi. Dan kufur nyang na Tuhan. Bèk kufur musyrik. Bèk kafé musyrik. Teuh kafé kita, kafé kitabi. Ha, nyan nyang jeuet meukawen. Cuma kitabi nyan pih jinoe sa gerak hana lé. Sabab jinoe kon kitab lé umat. Kon Injil lé umat nyang Injil asli lé, ka jitasrif-tasrif, ka jituka-tuka, ka jibalek, ka jipeugah Tuhan. Ka lhèe inoe. Meunyoe kafé kitabi awai, Tuhan teutap Allah, Nabi Isa kon Tuhan. Nabi Isa mah hana akui Nabi Muhammad kan. Ha, jadi inoe bèk meukawen ngon kafé kitabi Nasrani, nyan hana teuntèe paih lé. Sabab ka jitasrif, tasrif, ka tahrif, ka jipeubalek. Jadi, inoe seubeunajih nikah kafé nyan hana peureulèe tapeugah keumbali bak aneuk ihram wali. Salah saboh syarat wali ihram. Ha, han sah meunyoe ihram salah sidroe daripada dua droe akad, dua droe akid. Han sah peunikah bila di ihram lam rukuk. Wali hana ihram. Ureueng nyang peugah akad atau ureueng nyang ma'qud alaih peurumoh. Nyan watèe sah nikah nyang peunikah wali bèk ihram. Nyang teurimong nikah lakoe bèk ihram. Nyang geupeunikah peurumoh bèk lam ihram. Meunyoe salah sidroe geupeunikah lam ihram, nyan han sah nikah. Nyan memang pih jareueng cit. Ha, jadi na cit masalah nyoe. Nyoe tanyoe tapeugah ya, menikah keudéh u Arab. Keudéh u Arab. Taba wali-wali, taba dara-dara barô, tajak umrah. Jadi nikah bak binéh Ka'bah, untuk, ha. Keubeutulan ka lheueh tapeubuet umrah mandum, Ka lheueh tapeubuet umrah mandum, tameunikah treuk. Padahai ka salah sidroe han that tawaf gobnyan. Nyan ka geuhan that nikah-nikah. Nah. Le akibat. Le akibat jadi pada peubuet. Watèe geu ikot ong man teuh, watèe lôn tueng seumayang, mungken bunoe na ka siba dapat. Nyan nikah-nikah, payah nikah lagi. Boh dara barô nyang meulah siba nyan, boh linto barô, boh wali. Nyan, jadi na cit, peureulèe tapeugah cit kan. Jadi, bangsanya antum kali geumaneuk watèe nyan pi. Pakiban geumaneuk, kan? Nyan syubhat dikeue, nyan laén. Maneuk hana mungken, watak mungken. Syubhat, syubhat, saboh bansa, saboh bansa. Jadi, kali peunikah nyan, nyan, nyan kita pun sudah, nyan, nyan, kan, nyan, kan. Peunikah laén je hana buku. Tapi kan, nyan, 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 nyan begini. Ah, seubot bansa, seubot bansa, seubot bansa. Hana nikah, hana seubot bansa. Meuinoe mantong geumeunikah hana wali nyang nikah tahkim-tahkim geuseubot bansa, teuma hana jak syubhat tu. Ya, bèk peurumoh gob. Nyoe peurumoh gob teuka sinan. Nyan hana syubhat lé. Peurumoh gob meunikah lé laki-laki biasa, nyan hana syubhat lé. Nyoe syubhat. Meunikah hana patéh tati, meunikah nyoe mandum-mandum nikah asai kana lafaz nikah nyan, ka kheun aneuk syubhat. Dalam arti untuk kheun, bila ureueng nyan hana geuteupeue, hana desya, geupisah aju, meunikah laén. Aneuk nyan geuteupeue bansa ureueng nyan, hana kheun aneuk nyan aneuk zina. Cuma meunyoe teungoh ihram karatan hai preh lé taleueng, soe peunikah raja peugah. Ha, hana geupeunikah lé abah jih. Sehingga geupeugah lé Nawawi, jikalau jiihram wali ataupun ihram lakoe, jipeunikah lé wakil nyang halal, nyan hana sah nikah. Ha. Sabab berpindah, bernikah, ureueng ka han sah tapeubuet keudroe, han sah tawaki bak gob. Nyoe pat surah bunoe, surah Tauliah. Ya. Raib akrab ila mahlatan geupeukawen lé raja. Meunyoe hana troh dua mahlatan, han jeuet geupeukawen keucuali deungon idin meunurot peundapat sah. Ka. Nyoe masalah wakil. Masalah wakil lagèe meunyoe mujbir, wali mujbir. Nyoe wali ka geupeugah idéh likot, wali dua macam. Wali lam peunikah, meunyoe yah, mak, yah, nèk, ayah, nèk dan watèe-watèe, meunan wali mujbir. Peue makna wali mujbir? Gobnyan lagèe bunoe. Jih geumita ureueng nyang sigupu ngon aneuk, geupeukawen laju, hana geupeugah bak aneuk, hana peue-peue. Ka lheueh geupeukawen ngon jih linto. Hana tu maksud jih. Nyan wali mujbir kheun. Tapi gobnyan nyang hana geutem meunikah jih, geumeujeubak. Meusti ba lé aneuk keu linto, yah nyoe linto lôn neupeunikah. Sigupu nyoe lôn neuteuku, droe teungku nyoe teungku siah. Sigupu. Hai ka meunikah. Nyan ka jeuet ka dosa geuh. Jadi wali mujbir nyan mujbir cit ngon hakikat droe. Jadi keutinggai saboh hak mujbir jih geupeunikah jih gobnyan. Tapi keutinggai hak ni, gobnyan paih geupeunikah jih, man ata lé geuh, man ata lé ka pasak ka dosa. Walaupun dosa rayeuk, dosa ubit. Nah, tapi ka dosa cit. Nyang geupeugah meunyoe wali mujbir watèe geuwaki tanpa izin jeuet, dan jeuet geuwaki keupada ureueng meukawen that, aneuk lôn meukalon jeuet soe-soe galak droeneuh. Hana geusyaratkan tayin lakoe meunurot peundapat that. Tapi lé waki meunyoe ka lagèe nyan ka risiko. Peue makna risiko? Harôh jikalon nyang memang nyang paleng seukupu dan nyang paleng göt. Hana peunikah laju ho galak jih. Peunan wayah ta tuan wakil harôh diihtiyat watèe meukawen lé wakil. Cara wakilah. Meunyoe kon mujbir nyan geuwakil meunurot jidin lé nyan. Nyoe beda-beda bak cara wakilah. Droeneuh adoe keuneuk meukawen. Nyan bila neuwaki bak kawakét, hana neumeukawen keu droeneuh. Hana neupeukawén keudroe ngon watèe meukawen. Nyan neukalon pakiban watèe jidin bak droe lé mulia droe. Meunyoe ureueng agam sitampa idin bunoe, nyan hana geupeugah pakiban cara wakilah. Mai waki-waki sabai ngon nyan hana idin. Ha, hana peue? Hana geusyaratkan idin. Jadi, nyoe penting bagi ureueng nyang peunikah aneuk keumuen, nyang geupeunikah, ulôn adoe geuh, adoe geupeunikah kak geuh kan. Kadang-kadang hana geupeunikah keudroe, geuyue waki bak teungku. Nyoe pakiban cara waki. Nyoe jinoe akan geujelaskan cara wakil bagi kon wali mujbir. Jadi, meunyoe jikheun bak gobnyan lé ureueng inong, wakil. Neuwakil lé droeneuh. Nyan jeuet wakil. Kiban cara wakil? Nyan meunyoe ka jipeutulak wakil lagèe nyan, ka keuh wakil laju hana peue-peue. Nyan cara. Tapi meunyoe jitam, ilôn neupikah droeneuh. Bèk neuwaki-waki, nyoe ka neupikah, bèk waki-waki lôn. Hai teubiet su, wadah hai teubiet su, bukan peuteubiet. Nyang lôn bèk neuwakil. Nyan hana wakil nyan. Nyan meunyoe wali nyang ka mujbir. Jadi nyang ka wali nyang mujbir, meunyoe apabila jikheun neuwakil, nyoe jeuet wakil. Tapi meunyoe jikheun bèk neuwakil, nyoe hanjeuet geuwakil. Meunyoe jikheun bèk wakil, nyoe hanjeuet wakil. Meunyoe jikheun neupeukawen lôn. Ha. Hana jikheun wakil. Tapi meunyoe sareh jih wakil bunoe, nyoe jeuet wakil. Meunyoe itam hanjeuet wakil. Meunyoe jikheun neupeukawen lôn dan. Nyan gobnyan jeuet geuwakil, jeuet peukawen keudroe geuh. Nyan beda. Jadi, lhèe boh. Lhèe boh cara untuk geupeuwakil lé sunat wali nyang ka mujbir. Ha, wali nyang ka mujbir, bila jipeugah lé peurumoh jeuet wakil, nyan jeuet wakil, nyoe jipeugah hanjeuet wakil, nyoe hanjeuet wakil, teuma meunyoe jipeugah jeuet peukawen mantong, hana jikheun jeuet wakil, hana jipeugah hanjeuet wakil. Nyan jeuet wakil, jeuet hana wakil, meunurot peundapat nyang muktamad. Takalon nyoe seumangat bijang. Ka. Óh lheueh nyan, meunyoe apabila waki mujbir gohlom geulakèe idin, tapi geuwaki wali mujbir gohlom geulakèe idin, geuwaki laju untuk meunikah, nyan taukil hana sah meunurot peundapat sahih. Karena wali mujbir barô jeuet geupeunikah watèe lheueh geuteurimong idin. Teuma meunyoe gohlom geuteurimong idin, hanjeuet geupeunikah keudroe, atra nyang hanjeuet geupeubuet keudroe, hanjeuet geuwakil, hanjeuet geuwakil bak gob. Nyan teuntang masalah wakilah-wakilah.